وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. МаӀача сага мажа лелаяр суннат ма дий. ТӀаккха дуккхача Ӏаламнаха парз да аьннад, хьадоагӀаш дола къамаьлах дуккхане кхетадаьд парз да. ТӀаккха суннат да яхачо а, парз да яхачо а, из цӀока дӀакъайладоаккхаш бола боарам мажо хьалаьцача, мажа лелаяьргва из. ТӀаккха маж кӀезига йоккхагӀа хьатӀаялийтар из а маьл болаш да. Но амма бакъда кулгаца хьалаьцачул тӀехьагӀа совнагӀа ярий, дӀаяккхар дезагӀа да. ДӀаьхагӀа Ӏохеца меге а, дӀаяккхар дезагӀа да. ХӀана аьлча Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьа бе еллачул тӀехьагӀа совнагӀа йоалаш йола маж дӀа а йоаккхаш, дехьа-сехьа маж нийсйора, аьнна хьадиса къамаьлаш цӀена да. ТӀаккха иштта из оагӀув я-кх цига. Цудухьа цо хӀара саго, из маж лелаеш волча саго, шийна там болча хьисапе цо из дӀалелайича, шоллагӀа волча саго, Ӏа ер иштта хӀана ду яхаш, цунна бехкаш даха бокъо йоацаш йола оагӀув я-кх из.